mwaramutse Revera Pedro Martinez hariya muri San Luis Potosi n'abakozi b'Imana bose bene wacu n'abashiki bacu bari muri bino bikorane biriko biraba uyu munsi Kuwa mbere tariki 11 z'ukwindwi mu mwaka wa 2022 muri kino kiyago aho muri kumarayaga ku ijambo ry'Imana. Ese Imana yobandanya kubungura ubwenge ibikabishurira ivyanditswe kandi mubandanye muri iki gihe cyo kwitegura ari cingira akamaro cyane kuri twebwe twese, kuko iki gihe nico kizotuma tuba twiteguye kugira ngo niyo haba umuzuko natwe zizoce duhindurwa, amaso yacu yo mu buryo bw'impwemu tube tuyakanuye neza dukangutse mu buryo bw'impwemu, nk'uko Branham yatubwiye ndetse n'umuvukanyi William. Iyi Imana igiye gushitsa ikintu gikomeye igishitsa mu buryo buciye bugufi, kandi iyo igiye gushitsa ikintu gikomeye cyane gose irushiriza kugishitsa mu buryo buciye bugufi cyane, kandi mu maso y'abantu ntibashobora kuvyakira ko Imana yoshitsa isezerano yasezeranye muri kino gihe cacu mu buryo Imana yategekanije uhereye kuva isi itararemwa yuko izorishitsamwo, ikaba iriko irarishitsa nk'uko nyene iriko irabikora. Ariko nuko Imana inyegeza abanyabwenge hamwe n'abahanga bose ndetse n'abandi bose biyumvira yuko Imana izoshitsa igice ca nyuma c'ugukuka kwa gatatu mu buryo runaka, nuko babona ko hariko haraba ibintu runaka bakavuga bati ibi ntibishobora kuba, ibi ntibishoboka, ibi sivyo. Ariko mwitegereza igihe kimwe yaravuze ati uko wiyumvira ko ariko bimeze mu by'ukuri siko bimeze, kuko ino ntambuko Imana yari yarayibitse kandi nta numwe yibaza ingene bizogenda. Abenshi bazoba abunze ubumwe bafatanye mu nda, ariko kandi no gutahura yuko hariho abantu batazokwizera nka Toma. Mwiyumvire vyabaye ngombwa ko abona kugira ngo yizere, kandi yari umwe mu bari bazi Yesu, yarazi iryo banga ryose mu gushitswa igihe Yesu yari ngaha ku isi, ariko ntiyarazi ingene bizogenda biraba, ingene uwo mugambi uzogenda uraba. Yesu amaze kugenda, no kuvuga we yagize ubumenyi agarukiriza igihe Yesu yava hagati muri bo. Hanyuma we ntiyizeye ivyo abigishwa bamubwira yuko yari yazutse, kandi mwiyumvira igihe Yesu yamubona wewe aho amaze kumubona ubwo yaciye yizera kubera ko amubonye, kandi ico yamubwiye ati zana urutoke rwawe ushire ngaha mu rubavu kandi ntubumutizera, tiraba inkovu zanje urabe vyose, ati urutoke rwawe ruzana urushire ngaha kandi ntube umutizera. No kuvuga yuko hariho amahirwe kubizera batarinze kubona, batarinze mu buryo bugaragara, mu buryo buboneka, batarinze kumubona agaragaye, arivyo bizoba. Ariko igihe tuzoba twamaze guhindurwa, ubu hariho amahirwe yo kumubona we muri no ntambuko mu buryo bw'ijambo, mu buryo nka kurya hariya bose bariko baramubona uretse Toma. Uwo turazi yuko ari umugwi w'inkumi z'ibijuju, nico gituma tudakwiye kunigana n'umuntu n'umwe mwene wacu mushiki wacu, kuko tutanashaka guhatira umuntu kwizera. Ico gihe co kubahatira kwinjira, nk'uko yavuze ati nimuje mu nzira no mu biyaya mubarondere mu bahate binjire. Ico gihe co kubegeranya caraheze, ubu ni gihe c'abantu bamaze kwegeranywa, ni gihe ubwo buri muntu wese azoba ahagaze neza mu mugwi
arimo mu mugwi wiwe kandi ivyo biranababaje kuko umuntu arakunda kandi agashimira abantu bose bawo mu muryango canke abantu umuntu yigeze kumenya mu rushengero, umuntu akaba yarabanye nabo bantu igihe kinini, hanyuma umuntu akamenya yuko uyu canke uriya ariko afata ikibanza nk'icatoma. Nuko rero umuntu biramubabaza cane kuko nta muntu n'umwe yipfuza yuko ubundi yoca mu karo gakomeye, ahubwo twipfuza yuko twese twohindurwa, twese tugahindurwa. Nuko rero ese Imana yobandanya kubungura ubwenge bahishurira ivyanditswe, kandi ntiduje guharira n'umuntu n'umwe, ariko umwe wese muri twebwe tubone dushobore kuronka anamahirwe Toma atashoboye kuronka hariya, ariko amahirwe yara yabo babonye, hanyuma ntivyaba ngombwa barizeye batarinze kubona. Nuko rero bandanya mugira umunsi w'uyu munsi hamwe n'ejo, ndibaza yuko muzogira iminsi ibiri, iminsi yuzuye imigisha myinshi, kandi se iyo bari mpwemu w'Imana muri umwe wese muri mwebwe akora kandi abashimangira cyane mu kwizera ko ubutumwa bwiza twazaniwe n'amarayika w'Umwami Yesu Kristo William Soto Santiago. Ese Imana yabahezagira, Imana ikabarinda mwese.